uba bababona njengabafazi bamakhwenkwe kuba ingengobantu bolwaluko amaGrike. Athi ke ngoku bona akunakuqale kulungiselelwe abafazi bamaGrike. Ewe senziwa bekabona bengabafazi bamaYuda abantu bolwaluko nabawuqonda kakuhle umcimbi wokukhonzwa kukaThixo uba eyo intlanga bezingakhange zona zibe zibalelwe ekubeni bangabana zililungelo lokunqula ngokupheleleyo. Ngoku yenza le nto uba ke ngoku uFilipu makanyulwe, kanti ngoku laa nto umoya usuke awuva bathe bawufika nekhitshini nendawo bebethambiselwe uyawulungiselela kuye. Kodwa umva ngoku ayakutsho uthi umoya kuye kusuke ngoku kutshiwo ntombazifuni kuthiwa wathi umoya mabahle ngendlela ethetye evela eGaza. Nantsiya indoda esilelayo ekulungiselelweni, ayinalo ilizwi likaThixo naxa izibhalo elizibambileyo ewe senzisithi uba zithetha kamandi ngolu hlobo. Ewe njengemvu phambi komchili wayo yaba njalo ukungawuvuli umlomo wam. Ewe zithi izibhalo zethenwa bantwana bakaThixo. Into layo uFilipu xa yengena kulo ubuza kakuhle into yoba ngabana uyazazi na iindawo ezi ewe umfunda ngazo. Ewe ubuza ke into ethi ewe ndingazazi njani? Ewe kuba akukho ba ewe undicaciselayo ndingathini? Wavele waxela nje inyani emsulwa. Kuthiwa ke ngoku waqalela uFilipu le nto yokuthi akashunyayezwa umntu oseshunyayeziwe ayiyonyani. Le nkonzo yimi ngapha ubani sekuthiwe ungumdikoni ngokwasecaweni yakhe okanye uyibhishophu ngokwasecaweni yakhe, ixela kanye phaa kubhishophu. Bantwana bakaThixo ngoba kwabanjalo phaa ethweneni, ngoba ngumntu owaseordeniwe ngokwasecaweni enziwe mkhulu into yokuba ngabana makaphathe ubutyebi becawe. Into angayaziyo yile icelwe nguFilipu. Amen.